Ял аталаннине ҫирӗплетекен пулӑм. Комсомольски районӗнчи Урмаелте ача сачӗ хута кайрӗ. Ҫак ятпа каҫалсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Урмаел республикӑри чи пысӑк ялсенчен пӗри. Кунта ача йышӗ ҫултан ҫул ӳссе пырать, ҫавӑнпа садик ыйтӑвӗ ҫивӗч. Ҫитӗнекен ӑрӑва воспитани парассине тата тӑван чӗлхене вӗрентессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ку тӗллевпе мӗн пӗчӗкрен ачасемпе килте кӑна мар, садикре те тутарла калаҫаҫҫӗ. Пирӗн пиллӗк внук, виҫҫӗ садика ҫӳреҫ. Питӗ прекрасный вот садик уҫса пачӗҫ пире. Пирӗн глава республикӑна пысӑк тав ӗнтӗ. Ҫем пек, чтобы лайӑх мӗнсем садиксем нумай пулччӑр ачисене, внуксене. Да, ачасем нумай пулччӑр. Садикре ултӑ ушкӑн, иккӗшӗ ясли шутланать. Унта пӗчӗккисене ҫителӗклӗ йышӑннӑ та ӗнтӗ. Кӑшт аслӑраххисен тӑватӑ ушкӑн. Хальлӗхе ҫурри тулнӑ. Пӗтӗмӗшле Урмаелти садикӗн хушма корпусне тӑватӑ ялтан 70 ытла ача ҫӳреме пуҫлать. Вырӑнсем татах та пур. Пӗчӗккисем валли кунта физкультурӑпа спорт залӗ, медицина тата кӗпе-тумтир ҫумалли уйрӑм пӳлӗмсем йӗркеленӗ. Ачасен аталанӑвне логопедпа психолог асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев садикри хӑтлӑхпа тимлӗ паллашрӗ. Иртнӗ ҫулсенче Комсомольски районӗнче виҫӗ ача сачӗ хута янӑ. Вӗсенчен пӗчӗккисем валли пилӗкҫӗре яхӑн вырӑн йӗркеленӗ. Чӑваш Енре вара 2012 ҫултанпа 44 ача сачӗ ҫӗкленӗ. Шкул ҫулне ҫитменнисем валли кӑҫал тата вунултӑ учреждени тумалла. Ҫитес ҫул тепӗр тӑхӑр садик уҫма палӑртнӑ. Паянхи куна ял тӑрӑхӗсенче илес пулсассӑн черетсем пысӑк мар. Мӗншӗн? Кӑҫал эпир ял тӑрӑхӗнче тӑватпӑр тӑватӑ садик. Килес ҫул тата пӑхса хӑварнӑ садиксем тумашкӑн, ҫавнашкал шкулсене те тума пӑхса хӑварнӑ. Пирӗн ытларах черетсем хулара. Вӑл Шупашкар хулинче, вӑл Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче. Кӑҫал Канашра Садика хутайра пурӑнта черет нумай пулмасть те, ытти хуласенче унашкал черет ҫук тесе калаҫҫӗ. Тепӗр виҫӗ ҫултан эпир ача-пӑча валли садиксенче вырӑн тӑвасси проблемӑна хамӑр ӗҫре пӗтӗмӗшле татса паратпӑр тесе каласшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Вадим Владимиров.